Umugoroba mwiza w'Abanyarwanda namwe Banyarwandakazi, Aburengerazuba, Iburasirazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru n'Umujyi wa Kigali muraho. Ni ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ndetse n'ikipe y'igihugu ya Uganda Cranes kabisa bigiye guhura saa tatu. Abakinnyi bari buze kubanzamo ndetse n'ibindi byose bivugwa ku Mavubi n'amakuru yose agezweho ibyatoza batangaje, ni nako n'imyenda y'ikipe y'igihugu Amavubi y'u Rwanda yibwe imyenda yabo. Kora subscribe, share, like na comment kuri YouTube channel Toka Sport Buzima. Kadutangire rero cyane 2020 Amavubi n'imisambi ya Uganda bagiye gusubukura ibihe banihangana. Ni ku kitangaza ko kitubwira ku saa 3 z'ijoro, saa 3 zuzuye. Amavubi y'u Rwanda asubukura urukumbuzi rw'igihangana n'imisambi ya Uganda n'umukino wo mu itsinda rya gatatu ry'igikombe cya Afurika cy'abakinnyi bakine imbere mu bihugu byabo rero cyane kabisa. Rero ni umukino uza gukurikira live hano kuri YouTube channel Toka Sport Buzima live kabisa. Rero tutari kubwa nino nkuru mu kanya kadukomeza ikipe y'igihugu Amavubi. Rero ni umukino uza kuba ku kibuga bimaze kumenyera amakipe amwe amaze gushira ubwoba, ariko ku ruhande rw'Amavubi na Uganda baraba bafite isoni z'ubushyitsi ndetse bahabwa ikaze ku mukino wabo wa mbere. Kuva iyi mikino yatangira rero tariki 16 Mutarama 2021 hamaze gukinwa imikino ine, hari kurangwa no kurumba kw'ibitego kuko muri iyi mikino ine hamaze kubonekamo rero ibitego bitatu gusa. Umutoza w'ikipe y'igihugu ya Uganda Jonathan McKinstry araza guhura n'ikipe yatoje muri 2016 ubwo yari yongerejwe na Mashami Vincent aza kuba ari we mutoza mukuru w'Amavubi rero kabisa cyane meze neza. Ni ikipe rero yatoje muri 2016 rero McKinstry yatoje u Rwanda muri 2016 ubwo yari yongerejwe na Mashami Vincent aza kuba ari we mutoza mukuru w'Amavubi kuko ibyo batangaje bose. McKinstry ashaka gutsinda imikino w'abake babo mu burasirazuba bwa Afurika. Yatangarije ibinyamakuru byo muri Uganda ko ashaka kugeza Uganda muri kimwe cya kane bwa mbere kuva bakwitabira ino mikino muri 2011 rero kabisa. Rero Jonathan McKinstry yagizwe agitoza u Rwanda Amavubi ndetse n'imisambi ya Uganda mu mikino 10 iheruka kubahuza Uganda n'u Rwanda. Rero imikino 6 Uganda yatsinze imikino 6, banganya imikino 2, Amavubi atsinda imikino 2 ndetse Uganda ikaba itarinjijwe igitego mu mikino 6. U Rwanda rero iyi ni inshuro ya kane rero rwitabira imikino ya CHAN ndetse rukagira n'ibihe byiza rero kuza barwigeza kuvira mu mutima cya kane basezerana na DRC Congo. Murabyibuka cyane CHAN rero iherutse kubera mu Rwanda bageze mu mutima cya kane. Amakipe yombi rero yifashishije imikino y'inshuti yo kwitegurira irushanwa. Amavubi acyura inota rimwe mu mikino 2 bahuyemo na Congo Brazzaville. Uganda iba iya mbere mu irushanwa rya inshuti ryari ryabereye muri Cameroon ifite amanota 7 imbere ya Cameroon, Niger na Zambia kabisa. Rero murumva ko u Rwanda ruri imbere neza cyane. Turakubwira n'urutonde ntujye kure. Sugira Ernest ntabwo ari gukina kubera amakarita 2 y'umuhondo mu mikino 6 iheruka. Aya makipe yombi rero yakinnye, Amavubi yanganyijemo 5 itsindwa umukino umwe, Uganda itsinda imikino 4 inganya 1 itsindwa 1 kabisa. Makuru avuga amakipe rero Amavubi ntabwo ari bukinishe rutazamu ufite ibitego byinshi mu myaka 5 iheruka. Sugira Ernest ku ikibazo cy'amakarita 2 y'umuhondo, ni Sugira Ernest wahishe itike Amavubi watsindaga igitego mu minota ya nyuma cyatumye banganya na Ethiopia igitego cyo kuri umukino rero wari wabereye Kigali. Ntimujye kure, turabwira n'urutonde rw'abakinnyi ashobora kuza kubanzamo kabisa. Rero abakinnyi bari buze kubanza ku ruhande rwa Uganda ni Mutakubwa Mohamed, Mujuzi Wila, Haridi Kayondo, Kagimu Maweje Ewana n'umuhanga byatari Poposi Kalisa na Sekajugo kabisa. Mu ruhande rw'u Rwanda Kwizera Olivier, Mutsinze Ange kabisa, Sengimana Faustin, Basenge Emery muri defense, Manzi Thierry, Niyonzima Olivier bakunda kwita Safe kabisa, Semana Eric, Twizeyimana Martin, Fabrice Tiringiro Range, Iradukunda Bertrand ndetse Sugira Ernest bari bibeshye kaza kuko ataza kuba arimo cyane neza cyane. Rero kubano ni probable na Paul Jacques wenda na Muhagiri ntaza koramo ndetse na Nshuti Dominique Savio naje aza kuba babanzamo. Libre gukora iperereza ku myambaro y'Amavubi rero yibwe. Rero niko rero iki gitanzo kuri kitubwira rero akaba umuvugizi wa RIB Murangira Thierry rero yabwiye ko ikirego cya Ferwafa mu rwego rwa
mu rwego rwacyakiriye kuwa 26 Ukuboza 2020 ati ikirego twaracyakiriye kiri gukorwaho iperereza cyatanzwe na Ferwafa bavuze ko hari imyenda y'abakinnyi yibwe. Ubuyobozi bw'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru rero ntacyo burabivugaho ku ngano y'ibikoresho byibwe. Iki kibazo cyagiye hanze mu gihe kuri uyu wa mbere aribwo Ferwafa yiseguye ku banyarwanda kubera imyambaro ikipe y'igihugu yibwe iki kibazo rero cyagiye hanze nyuma yo mu gihe kuri uyu wa mbere rero aribwo Ferwafa yiseguye ku banyarwanda kubera imyambaro y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda yibwe muri kamera yanditseho amazina habanje gusigwa ijambo Rwanda mu mugongo kabisa. Rero ubwo bibye original. Rero nakubutsa no gukora subscribe, share, like na comment kuri YouTube channel no Talk Sport Buzima. Turakubwira ko match yarangiye mu kanya rero n'ibitego byose ndabakunda cyane. Nta mukanya kuri match y'Amavubi itangira.